croeso cynnes I chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist I roedfa bore yma. Croeso cynnes iawn os chi'n ymweld ni. Braf cael eich cwmni chi yn gweddio. Byddwn ni yn profi Duw yn agos ato ni wrth ni addoli y bore yma. Fe chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni y bore yma, a fe hefyd yn arwen ni os dyw e'n mynd yn roedfa prynhawn yma. Fe chi'n gweld hefyd mae'r bwrdd wedi osod ar gyfer y cymru, ac ar ddiwedd yr oedfa mae croeso chi ymuno ni ac aros ar gyfer y cymyn. Ac yna ar ôl hynny bydd yna baned yn yr ystafell yn y cefn, a hefyd os oes amser bydd yna ysgol Sul, ond yn ni gadarnhau hynny nes mlaen. Wedyn mae yna gloddiadau bod y sgrin. Chi'n cofio bod wedi penderfynu ar ddydd Mawrth cyntaf wythnos bod y cwrdd gweddi yn cyfarfod yn rhai pobl gwahanol, felly mae yna 3 le gwahanol I gyfarfod, ac eto mae'r manylion wedi bod ar y sgrin os chi ddim yn siŵr. Ond cwrdd gweddi nos Fawrth am 7:45. Ac yna casgliad y mis, ni'n casglu trwmad enfys gobaith. Elisa ni wedi casglu ar gyfer y blaen. Bydd yna fwy o fanylion felly wrthnos nesaf ynglyn â gwaith enfys gobaith. Dyna'r coeddiadau. Dwi'n ni ddarllen ambell I adnod o Salm 102. Gynt, fe osodais sylfaenau'r ddeiar, a gwaith dy ddwylo i'r nefoedd. Mae'n toi yn darfod, ond rwy ti yn aros. Mae'n ti gyd yn treulio fel ddylledyn, a rwy ti'n ei newid fel gwisg, ac y maint yn diflannu. Ond rwy ti yr un, a thrynyddoedd heb ddiwedd. Bydd plant y weision yn byw'n ddiogel, a'i disgynyddion yn sicr o'r flaen. Dewch ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr ti bod ni'n dod bore yma dyn sydd yn ddigyfnewid. Bod pob peth arall yn y diwedd yn dirwyn I ben. Ond eto, wyt ti yn sefyll, yr un, ddoi heddiw ac yn drag ywydd. Ac arglwydd I diolch I ti. Wrth ni ddod I ddaddoli di y bore yma, bod ti yn gadarn ac yn sicr. Bod ti yn dim ots beth yw tymladau ni, na profiadau ni, dy fod dy addewidion di yn gadarn. Ac yn ddisylw, ti'n cadw dair, ac arglwydd felly ni'n dod ata ti, gan ddisgwyl a dymuno I ti'n bendithio ni, a llanw ni y bore yma a'r ysbryd I. Bod ni'n cael gweld pwy wyt ti, a cael plygu o fflan ni, a cael daddoli di, ac arglwydd diolch I ti, bod gyda ti, bod os ni'n blant I ti, bod yn dyfodol ni yn sicr hefyd. Bod ni'n gwybod bod pob dim yn saff gyda ti, a bod yna sicrwydd yn yr hyn sydd yn ein gwynebu ni. A drwy'r gwna ni felly bobl llawn ffydd mewn Duw sydd bob amser yn ffyddlon. A drwy'r bendithian, gad I weld ti fel yr wyt ti, a mawr rygad eilwn i'n plith. Mae ni bob bai derbyn, a derbyn ni yn heiddiad, drafod Iesu Grist. Gogoniad yn gwbl. Amen. Diolch Rodri. Ni'n mynd I barhau I addoli trwy gannu dyn gilydd. Rhif 60 yn yr atodiad. Gweddi, Emyn Noel ynglyn â'r ysbryd glân. Ysbryd glân a roddwyd I ni, a'r esgyniad Crist i'r nef. Cymer nawr o'i eiddo yntai a goleiau wyneb ef. Ysbryd glân a roddwyd I ni mwyn ein hailenni ni.
rho dystiolaeth gyda'n hysbryd ein bod ni yn blant i ti. Ac ymlaen. Nawr ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Blant, mae heddiw yn ddydd special. Mae heddiw yn ddydd Sul y Pentecost. Okay? Fi'n siŵr bod lot o'ch chi wedi clywed y gair o'r blaen, Pentecost. Nawr, mae Pentecost yn golygu 50. Iawn? Mae yna 50 diwrnod wedi bod ers be chi'n meddwl. Okay? Arbennig cae, ateb cywir yn syth, 50 diwrnod ers y Pasg. Waw, mae amser yn hedfan, dydy. 50 diwrnod i bod. Nawr, yn yr Hen Testament, oedd Duw wedi dweud wrth yr Iddewon, wedi dweud wrth ei bobl bod nhw fod i ddathlu y Pentecost, iawn? Bod nhw 50 diwrnod ar ôl y Pasg i ddod nôl i Jerusalem i roi diolch iddo fe am y cynheuaf. Beth yw cynheuaf? Pawb yn gwybod beth yw cynheuaf? Rwy'n mynd i helpu fi? Beth yw cynheuaf? Dybs? Wel, ti'n iawn, mae'r geiriau yn gysylltiedig cyn y geiaf, ond beth yw cynheuaf? Harvest yn Saesneg, casglu. Casglu be, chi'n meddwl? Casglu cnydau, casglu bwyd i fewn. Oedd y bobl yn diolch i Dduw am y bwyd oedd e'n rhoi wrth iddyn nhw gasglu'r bwyd i mewn. Nawr, pam bod ni yn dathlu Pentecost? Pam bod ni'n dathlu Pentecost? Wel, oedd Iesu, iawn, ar ôl iddo fe farw ac atgyfodi, ac mynd ôl i'r nef, oedd e wedi dweud wrth y disgyblion bod nhw fod i aros yn Jerusalem nes bod Duw yn anfon yr ysbryd glân. A chi'n gwybod pa ddiwrnod oedd Duw di anfon yr ysbryd glân? Dydd Pentecost. Ac ar y dydd yna, oedd y disgyblion wedi casglu nid bwyd, ond wedi casglu pobl. Ond y lot o bobl wedi dod i gredu yn Iesu Grist a wedi derbyn
yr ysbryd glân. Felly ni yn dathlu heddi y Pentecost. A ni'n mynd i ddarllen be ddigwyddodd yn Actau pennod 2. Felly os oes Beibl dych chi, trowch at Actau pennod 2. Dyma air ein Duw ni. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, roedd y disgyblion oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn, fel gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dân yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt. A llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. A dechreusa'n llefaru a thafodau dieithr fel roedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Roedd yn preswylio yn Jerusalem Iddewon, pobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef. Ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt. Ac roeddent wedi drysu'n lan, am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy'n siarad yn ei iaith ei hun. Roeddent yn synnu ac yn rhyfeddu, ac yn dweud, onid Galileaid yw'r rhain oll sy'n llefaru? O sut rydym ni'n ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid, a thrigolion Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a pharthau Libia tua Cyrene, a'r ymwelwyr o Rifain, yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid, rydym yn ei clywed hwy'n llefaru yn ein hieithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Roedd pawb yn synnu mewn penbleth, gan ddweud yn aill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Roedd eraill yn dweud yn wawdlyd wedi meddwi maint. Safodd Pedr ynghyd ar 11, a chododd ei lais a'i hanerch. Chwi Iddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi, gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi, fel rydych chi'n tybio, oherwydd dim ond 9:00 y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau ola medd Duw, tywallaf o'm hysbryd ar bawb. A bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a'ch hynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaith weision am caeth frynion yn y dyddiau hynny fe dywallaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. Ar ôl ryfeddodau yn y nef uchod, ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg. Troi'r yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chwi, trwy wirthiau a rhyfeddodau, ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunan. Roedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw ac fe groeshoeliasoch chwi ef drwy lawestroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef.
gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd mae Dafydd yn dweud amdano, roedden nhw'n gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Canes ar fy neheilaw yma, fel nam hysgydwyr. Am hynny llawenychodd fy nghalon a gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd fy nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael dy enaid yn Hades, nac yn gadael eith sanct weld llygredigeth. Hysbysaist i mi ffyrdd bywyd, byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrth eich am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac yntau'n broffwyd, ac yn gwybod i ddew dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag weld atgyfodiad y Meseia yr oedd, pan ddywedodd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw. Rhywbeth rydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywalltodd y peth hwn rydych chi yn ei weld a'i glywed. Canes nid Dafydd a esgynnodd i'r nefoedd. Mae ef ei hun yn dweud, dwedodd yr arglwydd, wrth fy arglwydd i eistedd ar fy neheilaw, nes i mi osod dy elynion yn droed fain gyth droed. Felly gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia yr Iesu hwn a groeshoeliasoch chwi. Pan glywsant hyn, fe'i dwys bigwyd yn ei calon. A dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth ar nawr ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch, a pedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeiant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chwi y mae'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eiriau eraill, y tystiolaethodd ger ei bron a'i hannog dehangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfabarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid, roedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu ei heiddo a'i meddiannau, ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A chan ddyfabarhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, dan foli Duw, a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, y rhai oedd yn cael eu hachub. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ond na ni weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni'n troi at y ti yn awr.
A dad, ni'n gwybod, cyn y Pentecost, roedd y disgyblion yn dod ynghyd ac yn aros ac yn gweddio ac yn dygeisio di ac yn disgwyl am yr hyn roedd yr arglwydd Iesu wedi addo. Ac, dad, ni'n diolch bod nhw heb gael ei siomi. Ond ar yr amser penodedig, ar ddydd y Pentecost, a fe dywalltwyd allan yr ysbryd glân ar dy bobl, ar yr eglwys. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ac yn diolch am o'r thrill sydd i glywed am gymaint o bobl yn clywed a chymaint o bobl yn credu, cymaint o bobl yn cael eu hachub ac yn dianc. Arglwydd. Ac i ni yn dyheu am yr un peth yn ein dydd ni. Arglwydd ni'n diolch bod gennym ni yr ysbryd glaw. Mae'r ysbryd wedi ei roi a does i heb ei gymryd yn ôl fel petai. Ac eto, dad, i ni'n gwybod, falle yn ein dydd ni bod ni yn byw yn nidd o pethau bychain a arglwydd, ni ddim eisiau bychanu hynny, ni ddim eisiau dylorni hynny na chymryd unrhyw beth yn geniataol arglwydd. Ond dad, rwy ni am weld y enw di'n cael ei fawrygu. Dad, ni am brofiad dyfnach ohono ti dy hun. Dad, ni'n darllen y bennod yma a beth brofodd y disgyblion a'r ffordd nes ti defnyddio nhw yn rymus a'r cwbl ergogoniant i ti ac arglwydd i ni eisiau hynny mewn mesur mwy. Dad, ni'n gwybod fod ti yn achub arglwydd, ti di achub llawer ohono ni yma y bore yma. Ni'n gwybod fod ti yn dal i weithio trwy dy air wrth i'r gair cael ei esbonio. A dad, ni'n diolch i ti fod ti yn unod y bobl a arglwydd ni'n diolch fod ti gyda ni nawr. Arglwydd. Am wneud i weithio. Yn rymus yn ein plith ni. Os gweli ti fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr. A siarad â ni. Trwy dy air di, os gweli ti fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 29 yn yr atodiad. 29. Iesu roes a ddewid hyfryd cyn ei fynd i ben ei daith. Yr anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
A mi siŵr wrth i ni droi at Actau pennod 2, a hanes y Pentecost. I rai ohono ni fydd yn adran cyfarwydd iawn. I eraill falle fydd yn llai cyfarwydd i ni. Ond mae bosib iawn, hyd yn oed os ych chi wedi darllen droion o'r blaen, neu os digwydd bod dyma'r tro cyntaf i chi erioed glywed yr hanes, mae'n bosib iawn bod yr un cwestiwn yn mynd trwy'n meddwl ni pan ni yn darllen y bennod ar ei hyd, falle bod chi'n holi chi'n am, wel, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Beth sy'n digwydd fan hyn? Be ni fod i'n wneud o hyn i gyd? Mae'n gwestiwn naturiol. Ni'n gwybod bod e'n gwestiwn naturiol i'w ofyn, achos mae yna bobl oedd yno ar y pryd, yn y fan a'r lle, yn gofyn union yr un peth yn adnod 12. Ni'n clywed roedd pawb yn synnu mewn penbleth gan ddweud yn aill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? What's going on? Wrth gwrs, oedd rai, hyd yn oed yn mynd ymlaen yn wawdlyd ac yn dweud wedi meddwi y maint. Ac wrth gwrs, oedd y bobl hynny oedd yn dweud, mae'r apostolion yma, disgyblion yma, maen nhw jyst i cael gormod i yfed, ond nhw yn siarad yn ddilornus, o chi wybod be, mewn un ystyr, ond nhw ddim yn bell iawn o'r gwir. Be dwi'n golygu? Wel, doedden nhw ddim wedi meddwi, doedden nhw ddim dan ddylanwad alcohol, ond mi roedden nhw dan ddylanwad yr ysbryd glân. A mae'n ddiddorol yn dydy, falle bod rai o'ch chi'n cofio, ni lythyr at yr Effesied 5:18, mae'r apostol Paul yn dweud wrth yr Effesied, peidiwch a meddwi ar win, afradlonedd yw hynny, ond llanwerchwi ar ysbryd. Mae Paul fyna fel tasa mae'n awgrymu bod yna rhyw debygrwydd mewn un ystyr, hynny bod nhw bron a bod yn gwrthgyferbynnu a'i gilydd. Pan mae rhywun yn yfed gormod o alcohol, maen nhw'n mynd am ddylanwad alcohol a maen nhw'n gallu ymddwyn yn ffôl, maen nhw'n gallu gwneud pethau anghywir, mae'r meddwl yn mynd yn ddryslyd, ond pan mae person yn cael ei llenwi ar ysbryd, pan mae person yn dod dan ddylanwad yr ysbryd, mae bywyd nhw yn cael ei trawsnewid, maen nhw'n gweld yn glir, maen nhw'n ymddwyn yn gywir, maen nhw yn siarad y gwirionedd. A felly mae Pedr yn esbonio wrth y rai oedd yna'n bresennol, a mae'n esbonio i ni yma bore yma, be sy'n mynd ymlaen. Dyn nhw ddim di meddwi, dyn nhw ddim dan ddylanwad alcohol, maen nhw dan ddylanwad yr ysbryd glân. Adnod 22. Bobl Israel clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth,
Gŵr yma ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawn o Dduw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi'ch hunan. Roedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig ar rhagwybodaeth Dduw ac fe groeshoeliaswch chwi ef drwy lawestroniad a'i laf. Ond cyfododd Dduw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael, ac yn adnod 32, yr Iesu hwn, fe gyfododd Dduw ef, peth rydym ni oll yn dystion ohono, a felly wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Dduw a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywalltodd y peth hwn rydych chi yn ei weld a'i glywed. Be sy'n digwydd ar Pentecost? Beth yw ystyr hyn? Be sy'n mynd ymlaen? Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist, y Meseia, yr Eneiniog, yr un oedd yn llawn o'r ysbryd glân. Mae wedi esgyn at y tad a mae wedi tywallt allan yr ysbryd glân ar ei bobl. Maen nhw wedi cael eu llenwi gan yr ysbryd hwnnw am y dylanwad yr ysbryd yn awr ar waith i bawb i weld. Beth sy'n digwydd fan hyn yn Actau pennod 2 yw bod gennym ni gyfnod newydd yn dechrau. Mae'r ysbryd glân wedi bod ar waith yn yr Hen Testament, wrth gwrs bod e, ond mewn ffordd cyfyngedig. A fan hyn, mae'r llif ddorau'n agor, mae'r ysbryd yn cael ei dywallt allan yn rymus. A'r anogaeth sydd y fi i ni'r bore yma yw i dderbyn. Naill ai gael ein llenwi am y tro cyntaf neu i barhau i gael ein llenwi a cael ein dylanwadu gan yr ysbryd glân. So, os chi'n hoffi weithio mynd i ryw siop, ryw archfarchnad, a mae yna ryw tasters bach. Just ryw sips bach, blas bach, a'r pwynt yw, mae'r blas bach yna wneud i chi eisiau prynu y botel cyfan neu pecyn cyfan o'r peth. Wel, beth i fi eisiau gwneud, mae'n benod hir, dim amser dyn ni edrych yn fanwl arni, ond just rhyw tasters bach o waith a dylanwad yr ysbryd glân. Fydd gobeithio yn rhoi syched i ni am fwy ohono fe. Felly beth ni'n gweld o waith yr ysbryd? Wel, y peth cyntaf yn amlwg iawn yw mae'r ysbryd yn eneinio. Mae'r ysbryd yn eneinio. Ni'n clywed yn dyn ni'r adnod gyntaf. Dydd cyflawni cyfnod y Pentecost. Roeddent oll ynghyd yn yr un lle. Yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rithro ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. Nawr, yn gyffredinol yn y Beibl, ni'n gweld yr ysbryd yn gweithio ym mywyd person mewn dau ffordd. Mae'n gweithio yn y galon mwyn achub, mwyn ail-eni. A nawn ni weld chydig o hynny yn nes ymlaen yn y bennod. Ac wrth gwrs, trwy'r Hen Testament, unrhyw bryd i ni'n cwrdd â rhywun sydd â ffydd yn yr arglwydd, unrhyw un sydd yn disgwyl am y Meseia, mae hynny oherwydd bod yr ysbryd wedi gweithio ynddyn nhw. A felly mae pob Cristion, pob credadyn, pob un sydd â ffydd, trwy gydol hanes, maen nhw wedi profi'r ysbryd yn gweithio ynddyn nhw yn y ffordd hynny. Ond mae'r Beibl hefyd yn sôn am waith arall o'r ysbryd glân, y gwaith yma o eneinio. Ac yn gyffredinol yn yr Hen Testament, oedd yr eneiniad yna yn rhywbeth cyfyngedig. Oedd yna bobl arbennig oedd yn cael ei eneinio at waith arbennig.
brenhinoedd, offeiriad, proffwydi, barnwyr, crefftwyr, ac eraill, pobl lle oedd yr ysbryd yn dod arnyn nhw am gyfnod yw eneinio nhw at ryw waith, at ryw rôl penodol. Fan hyn, mae yna rhywbeth newydd yn digwydd yn does. Mae'r ysbryd yn cael ei dywallt allan. Mae'r credinwyr yma i gyd yn cael ei llenwi ar ysbryd, ac mae'r ysbryd yn aros arnyn nhw. Mae'r ysbryd yn aros ynddyn nhw. A mae'r eneiniad yma, mae'n rhywbeth arbennig yn dydy, achos beth sy'n cael ei bwysleisio fan hyn yw fod e'n dod ar bawb. Nid jyst un fan hyn fan draw am gyfnod ac yna'n cael ei gymryd yn ôl. Na, mewn cyflawniad o broffwydoliaeth Joel, mae'r ysbryd yn eneinio hen ac ifanc, gwryw a benyw, caeth a rhydd. Holl bobl yr arglwydd. Maen nhw'n cael eu llenwi ar ysbryd glân. Mae prin yn gallu gwerthfawrogi mor fawr o beth yw hyn. Bod ysbryd glân Duw ei hun, yn dod ac yn ein llenwi ni. Ond dyma mae'r Beibl yn ei ddweud wrthyn ni. Os ych chi y bore yma yn Gristion, os ych chi wedi profi gwaith yr ysbryd yn eich calon chi, yn eich ailenni chi ac yn dod â chi i edifeirwch a ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yna rydych chi wedi derbyn yr ysbryd glân. Eto, nhw'n ni ddod at hyn mewn moment, ond yn adnod 38, mae Pedr yn dweud wrth y rai yma, fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Gewch eich llenwi ar ysbryd. Os ych chi yn Gristion bore yma, mae'r ysbryd gennych chi, ac i ni fel eglwys, ni yw teml yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân gyda ni, mae ar waith yn ein plith ni, yn ein eneinio ni. Ac yn ein galluogi ni i wasanaethu. Na, mae hyn yn dod yn gliriach efo'r ail ffordd mae'r ysbryd yn dylanwadu, achos mae'r ysbryd yn amlwg wedyn yn donio. Ond dydy, mae'n arfogi ei bobl e. Adnod 4. Llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuasant lefaru a thefodau dieithr, fel roedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Roedd yn preswylio yn Jerusalem i ddewon pobl dduwiol o bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt. Ac roeddent wedi drysu'n lan am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy'n siarad yn ei iaith ei hun. Y peth cyntaf mae'r ysbryd yn ei wneud yw donio y disgyblion i gyflawni'r gwaith mae Crist wedi roi iddyn nhw i wneud. Nawr, os dim amser dyn ni fynd ar ôl hyn, ond mae yna rhywbeth reit unigryw yn cymryd lle fan hyn, wrth i'r disgyblion i gyd siarad mewn tafodau, a mae'r drafodaeth ynglyn â doniau ysbrydol yn un mawr, a dim amser i fynd ar ôl i bore yma. Ond y pwynt sydd yn dod allan yn syth yw hyn, pan mae Duw yn rhoi gwaith i ni wneud, mae'r ysbryd yn rhoi'r doniau a'r sgiliau sydd ei angen mwyn i chyflawni hi. Fan hyn, mae'n amlygu hun wrth i'r efengyl mynd allan i'r holl fyd, i ni'n clywed yr disgyblion i gyd yn cyhoeddi mawrion weithredoedd Duw ym mhob iaith dan hael. Mae Duw, trwy'r ysbryd glân, yn donio ei bobl i gyflawni ei gwaith. Sa'n gwybod os chi erioed wedi trial wneud job heb y tools cywir. Falle'r esiampl orau yw rai o pethau chi'n cael o IKEA.
chi'n mynd ati trio roi'r peth at ei gilydd, ond fel arfer chi angen rhyw tŵl special sydd yn dod yn y pecyn. Y peth cyntaf sy'n mynd ar goll yw'r tŵl bach yna. A mae'n anodd heb hynny. A chi gallu bod wrth i'n straffaglu yn trial cyflawni'r dasg. Be chi angen yw'r ddawn. Be chi angen yw'r arfogaeth. Be chi angen yw'r twlsyn cywir i gyflawni y gwaith. Nawr, i ni fel eglwys, i ni yn ceisio cyrraedd pobl Caerdydd, i ni'n ceisio cyrraedd pobl ein gwlad ni, ni'n ceisio bod yn rhan o'r gwaith o gyrraedd pobl y byd. A mae'r dasg yn amhosib yn ein erbyn hun. A mae gen i ni'r ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd yn rhoi pob dawn sydd ei angen arno ni. Nawr, un o'r doniau, wrth gwrs, yw'r ddawn i bregethu, y ddawn i ddysgu. A fan hyn, ni'n dod at yr trydydd pwynt. Mae dylanwad yr ysbryd glân yn dangos ei hun wrth i Pedr gael ei nerthu i bregethu. Adnod 14. Safodd Pedr ynghyd ar 11. A chododd ei lais a'i hanerch, chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Nawr, falle bod ni mor gyfarwydd gyda'r hanes yma, ni'n methu just mor drawiadol yw beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Pedr, yr un oedd 52 ddiwrnod yn gynharach, mor chicken, a bod e ddim hyd yn oed yn gallu cydnabod wrth ferch bach bod e'n ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Yr un yn oedd yn llawn ofn, yn gwadu teir gwaith, bod e hyd yn oed yn nabod yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, mae yna rhywbeth di newid. Yno fe a'r disgyblion eraill. Mae e'n cael ei nerthu. Mae'n sefyll ac mae e yn pregethu. Mae e yn cyhoeddi y gwirionedd. Mae'n gwneud hynny yn ddiflewyn ar dafod. Dwi ddim yn dal nôl. Dwi ddim yn osgoi dweud y pethau caled. Mae'n dweud wrth y dorf yma, adnod 23, roedd hwn wedi draddodi trwy fwriad penodedig a rhag wybodaeth Duw, ac fe groes hoelias o chwi ef. Ac yn adnod 36, gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn fyseia yr Iesu hwn a groes hoelias o chwi. Dwi ddim yn ofyn dweud fi'n ddisgybl i Iesu. Dwi ddim yn ofyn mwyach dweud nes i weld y pethau yma. Dwi ddim ofyn cyhoeddi mae'r Crist yma wedi atgyfodi. A dwi ddim ofyn chwaith dweud wrth y bobl beth oedd angen iddyn nhw i'w glywed. Pan ni'n dod o dan ddylanwad yr ysbryd glân, i ni'n cael ei nerthu i ddefnyddio'r doniau mae Duw yn rhoi i ni. I ni'n cael ei nerthu i ddweud y gwir wrth bobl. I ni'n cael ei nerthu i alw pechod yn bechod, galw pobl i edifarhau. A pan i ni dan ddylanwad yr ysbryd, i ni'n gallu ymddiried yn ffyrdd Duw. Trefn Duw i achub trwy ffolineb pregethu croes yr arglwydd Iesu Grist. Nawr beth mae Pedr yn pregethu? Wel, fan hyn, mae nodwedd arall o waith yr ysbryd yn dod allan, wrth i Pedr gyfeirio ac esbonio yr Hen Testament. Dyma'n pwynt nesaf ni, mae'r ysbryd yn goleuo yr Hen Testament. Falle wnaethoch chi sylwi ar hynny. Mae Pedr yn dechrau bregeth a mae'n cyfeirio'n syth at broffwydoliaeth Joel.
Ac yna mae'n mynd mlaen a mae'n dadle gan ddefnyddio pethau oedd Dafydd wedi ysgrifennu. A'r pwynt yw, mae'n cymryd y rannau cyfarwydd yma o'r Hen Testament, y rannau yma oedd yr Iddewon yn cydnabod fel gair Duw, a mae'n dweud, edrychwch, dyma sydd ar waith fan hyn. Adnod 16, dyma yr hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. Neu wedyn adnod 30. Felly ac yntau'n broffwyd ac yn gwybod i Dduw dyngydd ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag weld atgyfodiad y Meseia roedd Dafydd pan ddywedodd hyn. Hynny yw, mae Pedr yn awr yn dehongli beth sydd yn digwydd yng ngoleuni'r Hen Testament. A mae'n defnyddio'r Hen Testament mwyn dangos mae Iesu yw y Meseia. Nawr, dylse hynny ddim fod yn sioc i ni, na. Wedi'r cyfan yr un ysbryd glân nath ysbrydoli awduron yr Hen Testament, a fe nawr sydd yn dod ac yn goleuo meddwl Pedr. Fe nawr sydd yn dod ac yn goleuo ein meddyliau ni, mwyn deall yr ysgrythurau. Pan ni'n dod am ddylanwad yr ysbryd, mae'n meddwl ni'n cael ei agor. Ni'n dod i allu weld yn glir fod y pethau yma yn sôn am Iesu. Fod y pethau yma yn pwyntio ymlaen at o fe, yn pwyntio at ein hangen ni amdano fe, ac yna'n pwyntio at cyflawniad y proffwydoliaethau i gyd ynddo fe. A dyma'r nodwedd nesaf o waith yr ysbryd. Mae'n pwyntio at Iesu. Mae'n pwyntio at Iesu, yn dydy. Lle mae'r sylw i gyd ar ddydd y Pentecost? Fod yr holl bethau gwahanol yma'n mynd ymlaen, mae'r sŵn y gwynt yn rithro, a'r tafodau o dan, a'r lleisiau mewn ieithoedd gwahanol, a Pedr yn sefyll, a mae'n sôn am yr Hen Testament, ond lle mae'r ffocws yn amlwg? Wel, ar Iesu. Ar Iesu. A ddim darllen nhw eto, ond yr adnodau hynny, darllen nes i ar y dechrau, yn adnod 22. Bobl Israel, clywch chi'n sôn yr wyf am Iesu. Beth yw ystyr hyn i gyd? Wel, Iesu, be mae wedi gyflawni, pwy yw be mae nawr wedi roi i'w bobl, dyna lle mae'r ffocws i gyd. Wel, un o'r pethau sy'n nodweddu yr ysbryd glân a'i waith yw fod e'n dod â'n sylw ni at y mab. Ac yn arbennig at y mab fel yr un sydd yn datguddio y tad. Ac mae yna rai adegau lle mae pobl fel petai nhw'n anghofio hynny. Wrth gwrs, mae'r ysbryd glân yn dduw. Yr ysbryd glân yw trydydd person y drindod fendigaidd ac i ni fod i gyd ogoneddu yr ysbryd gyda'r tad a'r mab, ond mae'n rhaid i ni gofio mae pleser a dyleit yr ysbryd yw i droi'n golwg ni, nid at o fe, ond at y mab, a trwy'r mab at y tad. Mi'n siŵr bod wedi defnyddio'r enghraifft yma o'r blaen, ond mae fel, chymod, os chi'n cyrraedd rhyw attraction, neu'n cyrraedd rhyw wlad arall, a mae yna arwydd fawr yn dweud croeso i Gymru, croeso i Gymru. A chi'n cyrraedd yna, chi'n sefyll wrth yr arwydd yn dweud, waw, dyma chi arwydd ffantastig. Heb fynd i mewn. Chi'n gweld, yna'r pwynt. Mae'r arwydd yna er mwyn dangos i chi dyma lle chi wedi cyrraedd. Dyma lle chi fod i fynd ymlaen i weld ac i fwynhau. Mae'n amlwg fod yr ysbryd ar waith fan hyn oherwydd mae enw yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu a'i ganmol. Pan i ni dan ddylanwad yr ysbryd glân, bydd ein ffocws ni yn mynd nid ato ni'n hunan, ond ato fe. Mae hynny'n dod drosodd
yn gliriach eto yn ein pwynt nesaf ni. Nodwedd arall o waith yr ysbryd fan hyn, mae'n dwys bigo. Mae'n dwys bigo. Mae Pedr wedi sefyll, wedi pregethu, a mae yna ymateb yn syth yn does adnod 37. Pan glywsant hyn fe'i dwys bigwyd yn ei calon. A dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth am nawn ni gyfeillion? Mae rai Pedr wrthynt, edif ar hewch, a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau. Ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chwi y mae'r addewid, ac eich plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Pan mae'r ysbryd ar waith, mae pobl yn cael ei dwys bigo. Wrth i'r sylw ddod at yr arglwydd Iesu Grist, at ei fawredd e, ei berffeithrwydd e, at ei ddioddefaint e, a'i aberth e ar y groes, mae pobl yn dod yn ymwybodol o'i pechod, yn dod yn ymwybodol o'i hangen, yn dod yn ymwybodol bod rhaid iddyn nhw i ddehangu rhag y genhedlaeth wyrgam hon, a fydd pobl yn galw allan beth gallwn ni wneud? Beth am nawn ni gyfeillion? Mae'r ysbryd glân yn dod ac yn gadlu pobl i weld i sefyllfa gwirioneddol. Mae'r ysbryd glân yn dod â edifeirwch ac yn dod â ffydd ac yna'n dod i gartrefu yn ei calon. Ac yw hynny'n wych. Nid gwaith dynol yw hyn. Pedr ddim yn ddyn addysgiedig oedd di treulio blynyddoedd yn hyfforddi mewn rhethreg a gallu i siarad. Yr ymateb cyffredinol gan bobl yw, na gyfer Galilead yw'r rhain, na gyfer pysgotwyr yw'r rhain, lle mae awdurdod nhw wedi dod, lle mae dealltwriaeth nhw wedi dod, oedd e ddim yn dod ohono fe ei hun. Gwaith yr ysbryd o fe. Gwaith yr ysbryd yn dwys bigo ac yn dod â phobl at yr arglwydd. Am gael gweld mwy o hynny yn ein dydd ni. Ond yna mae un peth ola i orffen. Un nodwedd amlwg arall o waith yr ysbryd. Mae e'n uno, yn dydy. Mae'n uno. Lot o'ch chi'n gwybod yr adran yma'r ddiwedd Actau 2 yw un o'n hoff adrannau yn yr ysgrythyr. Ddim darllen ei gyd, ond adnod 42. Roeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Ac adnod 46, gan ddyfalbarhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, dan foli Duw a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, a rhai oedd yn cael eu hachub. Be sy'n amlwg am yr bobl yma, sydd wedi cael ei eneinio, a'i donio, a'i nerthu, yr bobl yma sy'n ymddiried yn yr arglwydd, a'r bobl newydd yma, a'r miloedd yma sydd wedi dod i gredu a wedi dod yn rhan o'r eglwys. Be sy'n wir am y bobl yma sy'n llawn o'r ysbryd glân? Maen nhw'n un. Maen nhw'n unedig. Maen nhw'n rannu popeth sydd ganddyn nhw. Maen nhw'n caru ei gilydd. Maen nhw'n cyd-fyw, yn cyd-fwyta. A mae'r arglwydd yn bendithio nhw yn gwneud i gwaith a'i gwasanaeth nhw yn effeithiol ac yn dod â mwy o bobl i'w plith nhw.
pan i ni dan ddylanwad yr ysbryd glân, byddwn ni yn unedig. Bydd ein cariad ni at ein gilydd fel Cristnogion yn amlwg i bawb i weld, fe fydd e'n atyniadol. A bydd yr arglwydd yn defnyddio ein tystiolaeth ni. Tasters bach. Ydy rithro trwyddi, jyst rhyw flas bach. Dyma sydd ar gael i ni. Mewn un ystyr, dyma ni wedi brofi'n barod. Ni wedi profi mesur o'r pethau yma i gyd yn do. Ni wedi gweld y pethau yma i ryw raddau. Ond ni angen mwy yn dyn ni. Mae angen i ni fel eglwys i fod yn ceisio yr ysbryd. Mae angen i ni fod yn gweddio am yr ysbryd. Mae angen i ni fod yn cerdded yn yr ysbryd. Mae angen i ni osgoi tristau yr ysbryd. Mae angen i ni ymateb i arweiniad yr ysbryd. Gogoniant yw enw mawr e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall cyn bod ni'n dod at y cymyn. Rhif 243 yn y llyfr yma. O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Falle, un o'r pethau sy'n mynd trwy eich meddwl chi ar y pwynt yma yw, wel, sut mae cael ein llenwi ar ysbryd glân? Sut mae ceisio? Llawer o atebion gwahanol, llawer o ffyrdd gwahanol, y moddion gras, y ffyrdd yma mae Duw wedi trefnu mwyn ein llenwi ni. Wrth i ni ddod a gaddoli gyda'n gilydd, wrth i ni ddod a darllen y gair, wrth i ni ddod a troi meddyliau
arglwydd Iesu Grist. I ni'n dod ag ysbryd o edifeirwch am bechod a ffydd yn waith gorffenedig Iesu. I ni'n dod ac i ni yn llythrenol, yn cymryd y pethau yma i fewn, yn bita ac yn yfed yr elfennau yma, ac wrth wneud hynny, yn ein ysbryd ni, i ni'n ymddiried ac yn bwydo yn ysbrydol ar yr arglwydd Iesu Grist ac yn cael ein llenwi a'i ysbryd trwy ffydd. A felly mae'r gwahoddiad bore yma, os ych chi'n Gristion, os yw'r pethau ni wedi bod yn sôn amdanyn nhw a y profiad pobl ar y Pentecost yn wir amdano chi, yna mae yna wahoddiad i gymryd. Os ych chi wedi cael eich dwysbigo yn eich calon, wedi edfarhau a chredu a wedi derbyn yr ysbryd glân yn fod, cymerwch y bar a'r gwyn yn ddiolchgar. Os ych chi ddim yn Gristion, os ych chi ddim eto wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu, ni'n gofyn i chi i beidio â chymryd. Wnaeth e ddim wneud unrhyw lles i chi. Yn wir, galle wneud niwed i chi a chaledu chi ymhellach. Y peth gorau gallwch chi wneud yw i gymryd y munudau nesaf yma i geisio'r arglwydd. I weddio a gofyn iddo fe weithio yn eich calon chi yn y bore yma. Mae Dewi mynd i roi diolch yn gyntaf am y bara. Bydd y bara yn cael ei ddosbarthu os ywch chi'n gadw eich darn bach o bara fel bod ni'n gallu cyd-fwyta yn unedig. Ac yn ar un modd bydd Rodri yn rhoi diolch am y gwyn. Bydd e'n cael ei ddosbarthu ond cadwch fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd. Ac jyst i gadarnhau, mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r gwyn yn di-alcohol, felly peidiwch teimlo bod yn unrhyw rwystr felly rhag gymryd. Yn dweud at y ti o ddew, dad, mab ac ysbryd glân. Diolch i ti, dy fod ti yn ddew sydd yn rhoi, ac yn rhoi ac yn rhoi. Diolch i ti, fod ti wedi rhoi dy fad. Ti wedi cael unrhyw beth yn ôl. Ni yn bedodd y fad. Diolch i ti, dy fod ti wedi rhoi dy ysbryd hefyd. Diolch yn cael goffa nawr y bore yma. I dysgwydu ddim gyda ni deiredu. Ni ddim yn gwybod amdano ti dy hun ac am dy weithredoedd di. Byddai'r apostolion yna ddim wedi gallu cofio ac ysgrifennu yn gywir yr hyn wnaethon nhw weld. Mae'n sydd yn ganolbwynt i'n bywydau ni fel Cysonllw, marwolaeth a chyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Fydd ysbryd glân, bydd yna ddim dwysbigo wedi digwydd, ddim agor llyged i weld pechod a'r pechod mwyaf o dy wrtho di, wrtho credu yno ti. Diolch i ti, bod ti yn rhoi ysbryd, bod ti ddim yn gadael ni, ti'n gweud wrth yn ysgyfion, ddim yn ni gadael nhw ar eu pen hyn. Diolch i ti. Dy fod ti gyda ni trwy dysbryd. Dy fod ti yn dwysbigo ac yn argyhoeddi ac yn sancteiddio ni a newid ni ac yn gogoneddi Iesu Grist. Ac yn gwyddio nawr felly yn y munudau yma bydd ti yn bod i fe, chafu fe yn meddyliau ni nawr wrth ni gyfaddio ar ei farwolaeth ni. Ni feddwl am ei ddiddodi, graddiad ei gadw ni. A feddwl am un oedd yn gyfiawn, marw dysynnu sydd yn anhygoel. Yn hollol wir. Cael ei fawdio ac yn dioddau poen corfforol yma, gwahanu yna. Ni'n gwybod arwydd bydde
chi am dy air ti, diolch i ti am glywed gair yn cael ei sgwalio, diolch i ti am cymryd yna. Gwyddio a gwyth, bydde yn wir ar gyfer y Pentecost, bod yna ffrwyth i'r ysbryd yna, bod yna ofn, bod yna difeirwch, bod yna bod bobl yn gydnabod i yn gyhoeddus ar ôl dod i gredu. A bod yna undod hefyd ac bod yna gariad. Yn dod i ffwrdd y cyfnod fel hyn, yn dod gyda'n gilydd. Gwyddio felly bydd yna gariad ryngon ni, y brodyr o chywr, am ei bod ni yn dy garu ti, am i ti y gyntaf, yn cael ni. Diolch i ti. Am yr hyn. Apostol Paul yn ysgrifennu fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddyddio fe'i torrodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd erych mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gyda'ch ni bwyta den gilydd.
diolch i ti. Cyn bod amser nghyngor tri yn un bod yn y drefn i achub gwael gwrthedig eog fi. A dwi'n diolch i ti bod y fath waledigaeth wedi cael ei drefnu mwyn. Bod ni sydd o hyd yn gwrthryfela yn derbyn ni. Yn troi yn cefen arna ti. Ac eto bod ti yn dod yn fod. A bod ti hyd yn oed wedi dod i'n plith ni i fyw ac i farw ar groes yn ein lle. A'r roedd ni'n gwylio dyn ni yn fwy ymwybodol o ddifrifoldeb yn cychwyn ni. Beth oedd maint y gost i ti o rhoi dy fab i hun yn ein lle. A roedd ni'n diolch ti hefyd bod yr ysbryd yn goleio y gwirioneddau hynny. Bod yr ysbryd yn dangos i ni ac yn rhoi dealltwriaeth ni o air di ac o drefniant hyd yn oed yn arddegau a bod yn drwg mynd i cael ei gofro bod na achubiaeth mynd i fod i dy bobl ac arwydd diolch i ti bod y sicrwydd hynny o atgyfodiad ar arwydd Crist a bydd yr ysbryd yn dangos i ni, yn atgoffa ni bod y gwaith wedi orffen a bod na fywyd newydd i ni yn yr arwydd Crist. O Dduw, ni'n gweddio wrth ni gymryd o'r gwyn nawr gyda'n gilydd. A bydd yr ysbryd ar waith yn goleio ni, yn atgoffa ni o'r gwirioneddau di, falle bore yma nawr yn atgoffa ni yn goleio meddyliau ni, yn calonau ni am y tro cyntaf. A roedd ni'n gweddio bydde fe hefyd yn dwysbigo ni, yn gwneud ni o ddifri am ein cyflwr ni gadfrodi. Bydde fe hefyd yn llenwi ni a llawenydd gan bod yna un sydd yn sefyll drosto ni, sydd wedi gwneud pob peth yn dda ac sydd wedi derbyn dy lyd a thygofaeth i'n lle ni a'n rhyddhau o afel pechod arno ni. A doedd i'n gweddio, bydde fe hefyd yn uno ni. Bydde ni wrth gymryd o'r elfennau hyn, sydd ond yn symbolau, yn ymwybodol bod yr arwydd Iesu Grist yn clymu ni at ein gilydd. Nid yn unig y fan hyn yn yr eglwys hon, ond yn fyd eang, a bod yna ddydd yn dod, ble fyddwn ni'n addoli bob llwyth a bob iaith, a byddwn ni gyd yn addoli yr un Duw, yr un arwydd Iesu Grist. A doedd hi'n gweddio, yr ysbryd yn paratoi ar gyfer y dydd hwnnw, yn nerthu a fydden ni'n cerdded gyda'r ysbryd, fel bod ni hefyd yn gymwys ar gyfer y dydd hwnnw. A bod yn delight am presyn, yn addoli'r mab, nawr a gyda'r dydd sydd i ddod, a mi'n dychwyd. A rwy'n diolch ti, mae dim ond blas yn ein profi nawr. Blas hyd yn oed yr iachadwriaeth ni. Ond mae'n ddydd yn dod, pa gen i fwynhau yn ei gyflawder. O'n i'n hyfeithi yn barod yn y dydd hwnnw, a gwyn ti roi blas i ni nawr ohono fe. Wrth i dderbyn o'r cwpan ac y waith gorffenedig Crist gyda'n gilydd. Mwyn i'n gonion ti. Amen.
arglwydd ein Duw, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni am yr arglwydd Iesu Grist, am ei gorff a'i waed, am ei farwolaeth erchyll a'r cwbl mwyn i ni gael maddeuant bechodau, mwyn i ni gael derbyn yr ysbryd glân. O, Dad, diolch i ti. Amen. Amen. O ganon ni eto, wrth i ni ddod i ddiwedd yn oedfa ni, rhif 272 yn y llyfr yma. 272, tyred ysbryd yr addewid, o'r uchelder pur i lawr yn dyddoniau cadwedigol ailenni tyrfa fawr. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Arglwydd, derbyn ni felly, yn ddiolchgar, arglwydd llanwa ni a ysbryd glân, a defnyddia ni arglwydd, clod a mawl i thenw di. Dad, clyw ein gweddi yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.